Iya, kan. Sambal panas. Ria, Ria. Iya. Di mana, Tante? Di dapur. Oh, tidak. Bukan di situ. Di bawah. Apa tadi? Baskom. Baskom. Yang hitam. Baskom. Rikel. Lere, ore, ore. Lalu saya sepanan. Wah, Chandra. Lalu saya sepanan. Wih, nggak ada bikin. Bang, kita nonton nih ke seseng. Tedong si. Iya, berarti tidak salah di sana. Man, kasih lah kita. Tapi, boyong Amira. Tangkena perangkana, Pak. Ini kuman nomor le. Satu, Pak. Iya. Bisa raka sindrom ni masiang to, melo ke dia lala dulu pi. Ken rom masiang le. Nakua to anu to mate. Oh, ini ada. Mengira, kurang motor. Otomatis lah. Air minum. Ini sini. Ini. Sana kami. Halo. Kenapa nami kisotingan, aduh. Salam teh. Oh, Mbak. Oke, sesuai. Dapo'na Pong Rai to. Iya. Oh, tae' bang apa tau jong. Jadi palette. Coba ya, dia taruh di dalam. Ini lo kami kopi, Mbak. Ini lo kami kopi. Kopi, maksudnya. Tapi saya minta ini kopi. Aku padahal ada kopi sih, kan? Den kerando. Den kerando. Den kerando. Kalolongan to ada karonto'na to. Inde tu magancangngi. Iya, na karkato sannang itu, jadi sannang diala te. Iya te, lendu' sannang diala te. Anggotaku. Satu, dua, tiga. Bisa dipabendan bang. Rusanni wai dolo. Sana to, sambungi. Kita siapa dulu yang sama kita? Sebenarnya Pastor Paling itu harus ke ibadah pemberkatan. Saya di nama teh. Tidak ada tempat tidur di sini, guys. Oh iya, tarik ini salang anu. Pakai anu itu kayu, sayang. Apa di? Iyo. Mau bangkiki dah. Oh, kuala lama liti Rianto. Apanya? Tidak ada apa-apa. Besok. Ya, tolong, anu, sampai mati orang nanti gosip, tolong. Kita bagian dapur. Peri bagian dapur. Dan kokinya berdua ini. Balik, balik. Sampai balik ini namanya mulai ya, nak. Wah. Makanya Indomie namanya mulai. Iya. Kayak mana kita satu mulai, maka kita nahan Indomie. Ayo, betul. Ko ianna sadiamo dako' to, ko bisaki' napassambayangan Peri. C1. Iyo, indeki do, iya, ate adekku sola tallu, indeki mutero kumande do to alang. Iyo, do mundi tu to lalan. Iyo, indeki to do, iyo. Iyo, kosong, taron do bilang mai. Iyo, do bisi sara-sara, tabe'. Ndero. Iyo, lako tomatuangku sia siulu' sola nasang. Tu tontong dipakaboro' lan sanganna Puang Yesu Karistu. Lan te ma'tangallo totemo, napasadianomiki' keluarga tu la umpatunna batang kaleta massola nasang ma'rupa uai sia kande. Iamoto lako kita mintu' massola nasang, maikomi tatorro rapa' ta massambayang. Lan sanganna Ambe' na Anak na Penaa Masallo'. Amin. Tontong bangkan umpakendek pa'pudian sia kurre sumanga' mati' olomi, o Ambe' mamase dao suruga. Belanna tontong mempayan pa'kaboro'mi lako kami mintu' massola nasang. La'biraka lako te mai indo' to balu, anak nadadian sia bungsu nakenakan. Tu rampo unnangkaran inde pengkarangan sitetena inde a'gan palumpunan batang rabuk. Malaku mali'kan mati' kalemi, o Puang, benkanni kamawatangan sia pa'tangngaran, denna upa' kipatete meloi te sara' lan te inan iate, natontongkan umpudi sia umpakala'bi' te diona sanga madatummi. Na lan te attu totemo Puang sakka' inde kande pa'kamase dio timban tingayoki massola nasang. Malaku mali'kan mati' batang dikalemi, mipassakki te kande iate, mipassakki batang kaleki, mipassakki te mai keluarga umpasadiangkanni. Salangke mitanding talinga kate massambayang. Belanna mintu'na te kisorong ma'tete lan sanganna Puangki Puang Yesu, tu tuo sia ma'parenta sisola Kamu na Penaa Masallo', totemo sia tontong sae lakona. Amin. Lan sanganna Ambe' na Anak na Penaa Masallo'. Amin. Iamo, iamo, iamo. Iamo ke temai. Iamo ke temai. Iamo, iamo. Satu, dua, tiga. Komando ri to domai, Pak. Tadi makate. Bara ketua pengola to. Bara te ketua panitia. Na pandu kita mai. Tu to manguranna te to lo mai sola Tondok Repe. Oi, sia bau io mai e. Tiro Tondok Repe sola bau e. Mitiro kalena mamo. Dua, tiga. Satu, dua, tiga. Ya. Ya, ekstrana ri to. Ya, satu, dua, tiga. Oi. Ya, oke. Ya, terus, terus, terus. Apa boleh buat? Terus. Ya. Ya, pemaruru-ruru langan. Ya, na melo. Ya, melo mo. Na, yan na to mangura yo iya, we. Ya, tarik-tarik sidi na maruru. Ya, marian ko mo yo. Oke, mantap. Nambuat aku lapor no ke te patayan nalan. Awas, awas. Atake pisang le itu tuo. Ya, syuting itu udah toto mesodok ko. Ya. Oh, susi to, oke, mambataki. Koyak-koyak itu ada taruh korendo. Awas, awas. Awas. Eh, Grisel, nabasa ko mani. Masih pigeat. Pemandangan. Minta uangku, tolong.